Ub, khwv tiag, lub tsheb no tab tom yuav los thawb na. Thauj tsheej tsheb qhuav li no ces nyuam qhuav tau 10 lab xwb na, ib tsheb no na. Tsheb qhuav nco nco li no ces muaj peb tug nyuam qhuav tau 10 lab xwb na. Ub, lub neej no mas khwv tas zog li. Xav kom yog tus yuav no xwb, tsis laib khwv khwv. Ces tab tom yog lub tsheb los na. Thawb kiag no rau tod na. Khwv tiag tiag. Thiaj li yuav tau khwv, tab sis mas peb mas khwv tiv tshav dhau. Xav nyob Amelikas xwb tsis laib tiv tshav lauj. Nyob Nplog teb no xwb ces yuav khwv tiv tshav li no lauj. Taj luj txog no xwb. Ib tsheb no 10 lab ces 10 lab nyuam qhuav tau 400 dollar ho. 500, 400, 500, 600 tej xwb. Ub, yog muaj ceem tas zog. Cov no xwb na, khwv tas tas li na, khwv tas siab nrho li, tsis pom qab yuav hais zaj twg li. Tsheb thawb tas ces tsheb rov qab khiav mus lawm. Ces no ces yog yus nab thiab tau tshem tej no. No ces qos li qos xwb na. Tom no yog qos nyoos na, ib pawg loj tom no, pawg loj ntawd yog qos qhuav na. Li no xwb yom.